Odofo Jebra na to bo aso ate. Odifo me ka me ho a aduro bi anka dem. Aduro bi anka dem so de anahwe wo hwe a wo se me gina kontomire mu. Brofre esu na gina machi no. Na ye pa de papanti. Na ye pa ade papanti. Ne America ne se me ha ho me mpere ho. Na mo me mpesa obe pentem. Me pesa o to bo ase. Na mama nkyerɛkyerɛ nyama bia ni so sɛ wo bere ma me 15 minutes pe na me mfa nyama ngu akwan mu na nya mfa so na me ne wakasa fa kisikuro ekuro atobi ayase ekuro atobi achi ekuro atobi kotodwe ewu o na ye kontomire mi tise na nse na bi kase kontomire oda mama hwe wa wo say fresh enkra ha ya o so unya bia sanka bedi oni babo ampesi wo enkra ha ya unya da hwe we say aye fresh hwe una hwe camera mama me mama tie fo hwe kontomire fresh we meti so bi kase udua kontomire ofi a ho kire mpa wo so da Ghana for 70 frachi ye jimi dudu o ade no nim nya chem wo ko kan sen kontomire ya de wo ofi a komade o fiber no kura ye di kontomire sama ye yetimi ko washroom kama also cut the public say kontomire wo ofi a ho kire nko na beba so sister brother boko de hello just awati jai kontomire wan sabra meka hwa de be ma onipa bi a wo pese o ma ho money ma compound bi a kontomire ofi nim papa ya ma ba ne gari bi o hwa de udu a you love it I am staying there in room when you say nyama ekoso ha no kontomire wan sabra meka no be ma nkyere wade me kyere wade ne wo de on pese ba ifo bia be ba ofia ti kontomire se na fa prai 14 gum se na kyere fa to compound no ade kye no e ba ifo ofio obekana nu masem ni mirim beke kana na ho beke kana ade kye pe na osufie tie ne ye obi akura tunu kura tunu ya de kontomire se no we kura me ya na me se no won we no ni mu uye ni siabon se form bi wom uyi ni se ya na de afra bidie oyam wiya me pacho fa fra jongo na titare ku me se dai ajongo na mu akana ya maame no enda Ghana ye de onzo koto anwa no ye de pani ena twema wo ba gi wani so enso ye kane ajongo na ye die ne ye nyare o de ajongo kan me pacho fatare kuro no so se den wa chai na nsa orofo agurade be ma ne nsa so ma wa ye hira na wo kuro no so awu wa de ase obi se de ben me pase me kire wade ye kwa anim kontomire ho asame kan me pacho hwe kontomire na esan ba ebe so flower so flower na aso flower ne pacho hwe ade so flower hwe akoda wache wo fom eno flower no yini si akoda wache wo fom ontumi nante no ne nan kokom se na odi atwitwi wodi ye bidia na de atwitwi si na ogina obo si wa sorry crane nti wache open ntem crane anapa no odi twitwi pe na amna kira maame na yini ne pint no de atwe akwala ne nan akwala no ekọ no wa ye kicking in prayer nti unso bi bo asamajan obobo nyina ne maame ye ne nan ho adwuma enyimi ho pate obobo ima yen ono so ne maame ye ne nan ho adwuma nti kontomire wo fi a emfa ho kire ma mo boa shut up unima kan no tum orofo aha ya attention tv share video no pia manenko enkoko bi ho memma wo fa data ngo hweto kase ese mane de unufu no o metima ne te se dan wo ana ho po bibibi wo be yare obipi beba obipi ebeba na bp so beba de chese kontomire ena be boa obi a wo bp pressure wo so di kontomire na ho beto we enye duro eye by the spiritual nature no hwade me pese me mabrabo epeja me ba chotie me di menkani no wan ase no ebra yesi ekombre ba 93 o said 83 ni mo no 83 kombre ba no ni ye di ase no ni ye di ase ne 83 na aba no na kufa do no be ya na watima ye no ontimi nya hwibie kila be wula show nana kofie kwadwe ho wate bibie no betima ye ma Ghana biem wa address a wo be men nana ne be ba utrim no ka ne ma utrim so jai sana na udi soja fo ba se wo hia Rollins wo ho a anka wei
wa ma soja fo ba krom wo a watu storm bia ya bolash ebubu padlock ya bondon komi cement tetima ko 82 na wo twen den na den na wo twen media kakra me kan se na nature pe ene betima bo Ghana ye ko ani ma ase no wakofom sika twa pew sika twa wo no wontimi nya hwe wo sori en sori me pa cho pemenkani no sensene to na ebo ho no twetwere si ya na twa otimi kakra fafra fatari kuro no so orofo won se yese ewo kawa antini yo na ya de bibi yese black magic se hwan de atoso menkani wo menkani wo na ya de abraw na ya de bidi aka ho once wonnim dinti ena oda so a tisika to ade ane bo odin because onim di yanka babu kontomini ka ba pese wo fie na wahye nyina concrete no ka babu baabi na de kontomini asi ho na wan tisika ankoto o ma ne ba ne yete ne yeden ne ma wa na wo nya na kontomini yeden do he ma mo e muntie mi monte ne yeden ne santo ma Ghana for yem pa de papa afa utimi no twa to so pe bonsa fe ekuro ne ni moja ne nyina be firim na kuro na kasi afa oba owo so ka wo nwire mo ho na me patoti pade we baabi a oboy na wo de twitwi wa bonsa ne sini nyina piepie afa ebro no wo de twitwi baabi a wo mabro no muvu biem na gina faako aha ena kontomire timi bua nipa enso obi se wudua e de aho kire ba masa se me sa chi wo high street ne so na ya wadwen se wo ba kire fake news a mo na mama anka me kire nature biem because mo nkita adwen papa mama nka kire wade won se sense menkani a mama nkom na hu ne yi we e obi de ntimi ntubi nka metu ba ko de kire wo ma besre hwade o menkani na yetu asense nwira no me kire wade ko pebi pekamfa ka ho hye o fie no manaju bi ya hatamane wo na hye fakamfa ka ho o spiritual protection and am dey achew no orofo high attention TV me dey the prophet Erica Kwesiantwi ma me wa telephone number na ohia me wa Blekum Agape William Street from 0543 4191 60 0553 40 1462 from me na ni nkomo na obi so di fo ma kira kwa wa hia wo from me ma kira wo me wa Blekum apetition advert apetition on advert ntimi minyuma pa na be advert amame ntimi nkancha se brand aba me masuraba oba nature na be adwuma na me pacho tiade a me di chew ni me se ma sha se di nature etwe se Ghana Eden so one expert me nya advert brand betna se obeba awurade nyame me di nature betwe me di nature twe na ma che one expert ni bia ma obi said na papa keke na ma chi bia ma me chi bi ma wa an agreement is agreement who win am percentage wo one expert enye boni o me yes America lottery na watena prim na win na wakotena brochire ho na me sof me chiro se one expert ya o se makavone anka me chiro se kokuni pa wo hu me ma kokuni pa orofo nya me hira aya tashi TV me di nature ebe fresh sum na tumi aye adwuma me ya bi kwa ma na nyama ya kese orofo makrawo bye bye cut it